Kova drom koj phirda o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dži ko sudnjo dive, phenen te ovel o salavati hem o selami e Allaheso, Allahumme amin, ja Rabbel alemin. Elhamdulillahi Rabbil alemin. Ake e Devlese rahmeteha mukham duj trećine Ramazanose adživesaha. Ačhili amen vi jekh trećina Ramazanosi. Ja amen phena elhamdulillah, ja Allah kaj omogućisardan amenđe te nakhava kala duj trećine Ramazanose ano pokornost, te ano ibadeti, kaj avilo naredba tutar ano Kur'ano, sar si o post, thaj o namazi ano džemat. Thaj moli Allahe subhanehu ve teala te del amen veko thaj mogućnost, životo, te nakha vi kaja zadnjo trećina kala 10 divesa e Ramazanose, vi maj lačhe, vi maj zurale robora te ava Allahese subhanehu ve teala, sa kaj samo kala 20 dive anglune Ramazanose kaj nakhle. Phralalen, ajrat si 21-to rat. I 21-to rat e Ramazanosi. Allah tebareke ve teala mothola amenđe hem maj lačhe so si vredno kala raća palune Ramazanose, mothola amenđe o Kur'an Kerim, mothola amenđe o Allah dželle ve ala piro kitabi, i se dikhljan o insano kana manđol, subhanallah, te pačal le neko, te veruil le, so ćerol, hal suvli. Da bi o narod te veruil le. Si nešto vredno, golese hal suvli. Nešto bari bući. Allah tebareke ve teala phenol: "Vel fedžri ve lejalin ašr." Hal suvli, Allah subhanehu ve teala phenol, pašo sabaho, ja o ferkora, ja i zora, kana nisil te putrol, sar te phena. Amen e gurbetora phena o ferkora e sabahoso. Znači, na sabaho, nego o početak e sabahoso. E, phenol hem 10 raća. Hal suvli o Allah tebareke ve teala po sabahi, ked phravđol, hem hal suvli o Allah tebareke ve teala pe 10 raća. E mufesira e Kur'anose phende 10 raća save, e 10 raća e Ramazanose. Phralalen. Bakšiši baro. Dar baro. Dar, bakšiši, mislim. Na dar te dara, nego bakšiši, nagrada. Šukaripe, lačhipe. Dža tu Allah dželle ve ala, tut hem man, me phralen kate thaj vi me phejen okotar, ola kaj šunena amen, te prenosin kava vi averenđe. Kaj te ašuđara kala 10 raća. 10 raća save si maj lačhe ano dunjaluko. Ni postojil raća aver, kaj si maj vredno, thaj maj lačhe, ano dunjaluko dži ko kijameto se kala 10 raća e Ramazanoso. Palune. Posebno si vredno, čitavo Ramazano sa sa vredno. Čitavo Ramazano, sa savi rat e Ramazanoso sa sa vredno. Phenam, sa savo džive e Ramazanoso thaj sa savi rat, Allah dželle ve ala oslobodisarda manuš katar jag e džehennemosi, te ćerda lenđe nasipi o dženeto. Ćerda len dženetlije. Posebno ankala 10 raća. Palune. Oslobodilo Allah tebareke ve teala pe roboren katar o džehennemo, te ćerel lenđe nasipi o dženeto. Tol len Allah tebareke ve teala katar o džunahora pire rahmetese. Ama saven, savren, sahen, sa e muslimanen, vi okolen kaj bešen ano internet soro rat, ankala 10 raća, vi okola kaj ćeren dava ano internet soro rat, vi okola kaj dičhen serije, vi okola kaj bešen te han, te pijen, ašuđaren o sifiri, thaj te džan te falin o sabaho, na vallahi. Na. Nego okola kaj provodin kala 10 raća, najsoipe. Na čhen len kala 10 raća ano ibadeti Allahese subhanehu ve teala. Ano namazi. Katar o Ebu Umame, radijallahu anhu, prenosil pe. Jekh ashabi. Phena o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Preporučiv tumenđe, ja, sa te phena, preporuka tumenđe, muslimanenđe, te falin namazi raćako, te na našen kataro namazi raćako. Te na duron. Se vov si, phenol, namazi, vov si sebepi, o namazi raćako si sebepi katare sebepora, kaj pašarol tu ko Allahi, pašarol tu ko Allahi, duravol tu kataro džunahi, kaj thol će džunahora. Kava si o namazi raćako sebepi. A jekh aver hadis, phenda o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Afdalu salati ba'de salati farida, salatul lejl. Maj lačho namazi palo namazi e farzeso, si o namazi e raćako. Te fali namazi raćako. Phralalen, namazi raćako. Dobro. O farzi, e pandž vaktora farzi, ka pučava gja. Kaj ava ani džamija, te fali o farzi. Šaj o manuš te avol dolišako ne lende? Šaj. Šaj, tačno šaj. Ane pandž vaktora namazi farzi, kana ava ki džamija, šaj o manuš te avol dolišako. Šaj te avol le rijaluko. Rija. Ama ano namazi raćako, nane dolišni, našti te ave dolišni. Ano namazi raćako iklan dro ćo Allahi, naj niko tu. Samo tu hem ćo Allahi. Pa čak o robi garado vi katar pi romni, vi katar pe čhavre. Phenda o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, jekh džive katar dživesa saja, dikhlile kala lese, kutnja koja kala bare dand. E jačhenđe, e jačhenđe. Agja but ke saja, phende sa, phende sa, mo phende sose ni pučen, ma sose sajem, i pučle sose sajem, Allah su pejgamberi. Phenda saja o Allahi jekhe manušeha, a sajem vi me leha. Vole sa sajem. E ko si ko manuš, ja Resulallah sallallahu alejhi ve sellem? Phenda jekh robi, phenda kaj uštol, phenda, kana sa, phenda, soven. Bularen o dušekora, te sa soven. Te sa bistren, phenda, po Allahi. A vo, phenda, uštol, phenda, katar pi postela, katar po than, katar po dušeko, čoral, phenda, sar čor. Sar čor. Agjaar bešela ano hadis. Sar čor, phenda, te na šunol le, phenda, niko ano čher. As i romni, as e čhavre, as niko te na džanol. Ha iklol, phenda, anglo Allahi, manđol tu samil pe korkoro Allahesa. Kale manušeha saja Allahi, a savi me. Znači te ušte polo, te na lol tu kana as i romni, as e čhavre, as niko kaj, so san tu i čere. Subhanallah. Phralalen, namazi e raćako, si le bari manaja, si le baro lačhipe. Si le. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ano hadis phenda, džinda trin buća, phenda o radost mungre jakhako. Phenda o trin buća si o radost mungre jakhako. Me ka lav samo jekh. Phenda mungre, kala trin buća, phenda o radost mungre jakhako si o namazi. O namazi. O namazi e raćako, phenda jekh manuš, jekh džanglo manuš, phenda o namazi e raćako, phenda si sebepi kataro sebepora, kaj zuravol, phenda, e manušeso telo, zuravol lesko imano, thaj rasvetlil lesko lice. Tik, subhanallah, e džangle manuš sar phende, rasvetlil lesko lice. Ćerol lesko lesi ftyra, e te avol svetlo. E phende e selefora, ako manglen te džanen, ko si kola, ko si kola, phenda, kaj falin namazi raćako, dikh, phenda, lengo lice. Sar izgledil. Pa onda, phenda, ka džane, phenda, dali si vo katar kala buća. Dali si vo katar namazi raćako. O namazi raćako, O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem prenosini pana jekh hadis, kaj phenda rodela dozvola. Katar i Aiša radijallahu anha, phenda muk ma, phenda te osami ma, phenda korkoro mure gospodareha. Te Aiša radijallahu anha, naravno da dija, phenda naj problemi, so. Voj si la hako ke leste, svako romni, vi amare domaćice si len piro hako, samnenđe borđi. Razumeš? Phenda šaj, će o Allah i so pejgamberi. Te phenela agjaar but bi bešela, phenda pe pungre, phenda kaj lese pungre, phenda bi šuvlona, phenda pa čak bi pharona, phenda lese khura, lese pete, phenda thaj rat bi thardola, phenda. Kate o bešipe pe pungreno namazi. O namazi raćako si, phralalen, sebepi katare sebepora, sebepi katare sebepora, kaj te duravol e manušestar so o nifak. Te thol e manušestar, ako manuš si o nifak ane peste. Dvoličnost. Te manglan te sasto katar kava, ikli pali namazi raćako. Duj rekata, počne duj rekatenca. 20 minuta anglal o sabaj ušti. Le avdezi, ikli anglo Allahi. Jekh kurko ka fali, duj rekat, pala duj kurče, pala jekh kurko ka fali štar, pala jekh čhon ka fali šov, i agjaar ka dža na upre. I čim so ka barave tu kala, džan da Allah subhanahu ve teala si te oslobodil tu kataro nifak. Se zasigurno, naštil o nifakdžija, kova ko si le, ko si duj eftirenca, dvoličnost ko si le e Allahese subhanahu. Naštil te uštol po namazi raćako. Ankala 10 raća, naj sojipe, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ne bi sovol. Thaj naredisada vi pire manušenđe. Thaj sa e muslimanenđe. Kaj naj sojipe kala 10 raća. Kala 10 raća te na khava ano ibadeti Allahese. Sa ankala 10 raća šaj, araći vaćerdem, šaj te zaradi više nego ankala 20 raća thaj 20 dive kaj nakhle Ramazanoso. Se so džanen tumen, ajeti Kuranoso, Allah dželle ve ala phenol, so, i rat Kadr, si ankala 10 raća palune, phenda o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Rodin la ankala 10 raća palune. Se džanen si o hadis kaj kislo so o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, sa le objava. Kana si tačno i Lejletul Kadr. Ama kana i kislo dija andar po čher, avile si objava, kana si. Dija ani džamija, so ćerdilo kote? Jeste, duj phrala, duj muslimanja. Hale pe maškar peste, i o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ačhilo te čhol olen, i o džanlipa vazdilo taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Lila o Allahi subhanahu ve teala o džanlipa. I phenđa o Allahi, kislum phon te obavestinav tumen kana si Lejletul Kadr. Dija ma Allahi džanlipa, ama phenda tumen e duj, phenda, halen tumen, Allah vazdilo o džanlipa, manga Allahi te ovel an tumaro šukaripa kava. Tamam. Roden la phenda ane 10 raća palune. Roden la ko 10 raća palune. I gole so phral phenol tumenđe, roden la 10 raća palune. Ma te šužara samo i 27-to rat. I te phena aj rat si. Naj amen dokaz, naj amen argumenti. Jeste o Allah dželle ve ala phenela: "Inna enzelnahu fi lejletul kadr." Amen muklam i objavisajam ani Lejletul Kadr. Ama savi rat, većina učeno manuš phenen 27-to rat, ama nane zurelo, nigde nane sigurno da odova tačno ađahar. So o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phena, rodin la ko 10 raća palune. Rodin la ko neparno raća, phenđa. Phenđa. Ama hem najšukar ako mange te na promašinela tut hem te na hasarala, kala čhipe, onda ka rodela ane se 10 raća. Ode ratar. Čerdo katar kolaki ka fali namazi. Kolako džanen te čitinen Kur'an. Nek falen pe čhere, pošukar čhere. Povredno čhere namazi. Kolako na džanen šukar te čitinen. Ili želja lenge te iklen ki džamija. Nikas na troma te zaustavina tari džamija. I džamija tele ki vivala, taro 1 o sati raćako počmini o namazi raćako. Džan ko vreme, okola ko bešena dur. Len tumenca tumaro habe, tumaro pari, tumaro pibe, sifirese, so šaj ote te dolel tumen, na džanova. Kobor 1 sati, 1 sati ekvaš, kobor on kakla. Okola, mislinava okola so bešena dur. So na isplatini pe te džal te avel. 10 kilometre, sar e phrala kobor ke baken, 12, 13 kilometre tari džamija. Ja. Sar o phral, 30 kilometre katar, 35. I len tumaro habe, tumenca ki džamija, i oven ki džamija. Pošukar te oven ki džamija, ote, sredinen tumaro nijeti, koncentracija ko Allahi, i ma računin koj ote, ma dikh koj ote, kas srstalo ote. Aljan e Allahese. Tik našturi ko jekh čoše negde. Pošukar te na dikhel tu niko. Taro manuša. Jeste. Palo namaz sabah, onda selamu alejkum, taj dža tuke čhere. Inšallah. Iskoristinen akala 10 raća, se vallahi, Allah kamela amenge šukaripa, sose dinđa amen životo, te ačhara akala 10 raća, i ma te našala akala šukaripa. Ma te mukha akala šukaripa te džala džahar. Isi but vaćeribe taro noćni namaz, kobor i o noćni namaz vredno, ama o vreme na dozvolini te vaćera više. I pana jekh manglum te vaćera. O zekatul fitr.